Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вай тахана дӀахьур ю вешан рогӀера урок. ХӀора меттан шен гӀиллакхаш ду. Цу гӀиллакхийн башхалла евзаш, уьш нийса ларъеш хилахь, вай гӀалат девр дац. ХӀинца шун аьтто хир бу вай тахане урокан коьчал йовза. Масдар классашца терахьашца хийцадалар, масдаран класс терахь билгалдаккхар, муха хуьлу масдаран терахьашца хийцадалар. ЛадугӀур ду вай урок Ӏалашоне. Кхачо йолуш хаа деза масдаран класс, терахь билгалдан. Ӏамо деза масдаран классан гайтам мичахь хила тарло: дашна хьалха, дашна юкъахь. Уьш юкъахь долуш масалш далор предложенехь, масдар билгалдан Ӏамор. Довзуьйтур ду дешархоша муха хуьлу масдаран терахьашца хийцадалар. И болх кхидӀа шорбар, дешархойн хаарш кӀаргдар. Коч, дечиг, книга. Коч йохар, йохкар, тегар, ярар. Дечиг даккхар, дӀадоттар, дагор, гулдар. Книга Ӏамор, эцар, ешар, ларъяр. Билгалдахий вай хӀара дешнаш къамел дакъошца? Эскар, цӀердош. Сийнаниг, лаамийн билгалдош. ВорхӀ, масаллин терахь дош. ХӀара, гайтаран цӀерметтош. Элира, хандош. Дагалаций вай, стенах олу масдар? Хандашах хиллачу цӀердашах масдар олу. Масдар кхоллало билгалзачу формин тӀе р суффикс кхетарца: лардан, лардар, хила, хилар, хьажа, хьажар, вада, вадар. Цхьадолу масдарш классийн гайтам болуш хуьлу. Оцу гайтамийн гӀоьнца уьш хандешнаш санна классашца хийцало: ерстар, газа, варстар, кӀант, бер, дарстар, цициг, барстар, уьстагӀ. Классан гайтам масдарна хьалха, юкъахь хила а тарло. Масала: дӀаса декъар, йоккха яр, доккха дер, дохко валар. Масдаран терахьашца хийцадалар цӀердашний санна а хуьлу: кечдар, кечдарш, белхар, белхарш, къовсар, къовсарш. Масдарш хандешнаш санна цкъа я дукхазза дар хилар гойтуш хуьлу: ларар, лерар, карчар, керчар. Дешнаш тӀехь болх бийр бу вай хӀинца. Апказ, океан, кӀудал, кувшин. Дика тидам бе вай хӀокху тӀедиллар. ДӀаязде оьрсийн маттера дешнаш нохчийн матте гочдеш, масдарш билгалде. Уггаре деза совгӀат Дала делла долу дахар ду. Цу дахарца цхьаьна Цо делла вайна Ӏалам, дин, оьздангалла, къинхьегаман корматалла. Оцу ша долчуьнца цхьаьна массо а къоман шен мотт белла Дала. Ойла е вай, стенах лаьцна дуьйцу текстехь. Вайна Дала делла хаза дуьне, Ӏалам, ненан мотт белла. Подарок, совгӀат, жизнь, дахар, масдар ду. Вместе, цхьаьна, нам, вайна, природа, Ӏалам, религия, дин, культура, оьздангалла, народу, къоман. ЛадугӀур ду вай хӀинца стихотворениега. Хазнешлахь хазна ю ненан мотт къоман, ненан мотт мел беха а, къам дуьсу даха. Хьоме дешархой, хӀун мах хадийна поэта хӀокху байтан нохчийн меттан? Дуьненан исбаьхьаллех цхьа хазна хилар гойту. Шен бийца мотт бацахь, къам довш хилар гойту. Лахахь далийна тӀедиллар цхьаллин терхье масдар дукхаллин терхье догӀуш, кхочуш дӀахьовсур ду вай. Халахетар, халахетарш. Цхьаьнакхетар, цхьаьнакхетарш. Харжар, харжарш. Мехала а, пайдехь а ду фонетически таллам бан хаар. Хьовсий вай тахана дахар боху дош талла. Да-хар. Д мукъаза чӀогӀа аз. А, мукъа чӀогӀа аз, ударный. Х, мукъаза легашна тӀера аз. А, мукъа чӀогӀа аз. Р, мукъаза зевне аз. Пхиъ аз, пхиъ элп. Предложенин грамматически бух билгалбе вай. Салмана дийцира шена даймохк безар. Дийцира сказуемое. Салмана маьӀнийн подлежащее. Хьоме дешархой, вай Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, кхин цхьа тӀедиллар кхочушде вай. Билгалдаккха кху стихотворенехь масдарш. Вай дайша уггаре лаьррарг хьаша далош тӀеэцар. Адамаллех ца вухуш велларг, виц ца веш тӀаьхьене вийцар. Вай, хӀинца ерзор ю вешан урок. Юха а карладаккхий вай таханлера урокехь Ӏамийнарг. Масдар кхоллало хандешан билгаза формин тӀе р суффикс кхетарца. Масдарийн терахьаш хийцадалар цӀердешнийн санна хуьлу. ЦӀахь вахар боху дош легаде, кху тӀехь вай урок чекхйолу, Ӏадика йойла, марша Ӏойла шу.